Nyob zoo kuv cov phooj ywg zoo saum YouTube. Zoo sab hnub no kuv rov qab tuaj ntsib mej yog vas thib 8 lub 11 hli ntuj xyoo 2020. Zoo sab tuaj ntsib mej saum YouTube na. Ua tsaug ntau rau tus brother Laj Dlawb hab brother Ntxawg Xyooj uas meb nyob rau lub teb chaws nplua nuj, hab meb yog ob tug nplua nuj tshaj plawg nyob rau lub teb chaws Amelikas. Zoo sab kawg nkaus uas kuv tau nug txug kev yam no tiv thaiv tus kab mob COVID 19 los yog tus kab mob tuag awm, hab nug txug meb txuj kev khu mob nyob rau lub teb chaws vam meej ntawm mej. Mej tau lug pav txug txuj kev khu mob, kev tiv thaiv, kev khwv noj khwv haus moog ua laj ua kam ntawm mej lub teb chaws. Lub sij hawm tam sim no muaj kab mob COVID, tsuas kuv tau paub hab kuv tau nov, ua meb tsaug ntau na, ob tug kwv tij zoo nyob rau teb chaws vam meej nplua nuj tshaj plawg. Kuv yuav lug tham txug me ntsis has txug ntawm peb lub teb chaws nyob ntua qub qab na, has txug txuj kev khu mob na kwv tij. Kev khu mob nyob rau peb lub teb chaws yam no ntuj qub qab no no mas, nyob rau peb teb chaws ntuj qub qab no has txug cov doctor hab cov lawyer lug ua cov hauj lwm no no mas, nws tseem ua tsis tshua tau zoo pes tsawg. Vim qhov ib no mas, lug ntawm txuj kev kawm, nws kawm tsis tau txug ncua hab nws kawm tsis tau paub txhij txhua. Qhov ob tuaj no mas, vim yog has tas lub teb chaws nyob ntuj qub qab no mas tseem txom nyem, ces kev khu mob khu nkeeg no ces muaj ntsis saib li tej laug tsuas piv txuj lug, saib dlej ua ntu, saib tuab neeg ua plhu. Kuv hais li no ces tej zaum meb nkaag sab zoo lawm. Kev khu mob nyob rau lub teb chaws ntuj qab no mas yog yug koob yug tug kheej xwb na. Yuav has txug los muaj ib pob nyaj lug paab khu no mas, qhov no mas tsis muaj. Yog koj muaj nyaj ces luas khu koj zoo hab luas saib koj zoo xwb. Yog koj tsis muaj nyaj ces luas yeej khu kom koj xob tuag tab sis mas luas yeej saib koj tsis tshua zoo pes tsawg no na, mas nws zoo li ntawd. Tab kuv hais yuav mus has kag rua peb cov Moob na, peb cov Moob no mas has txug kev mob kev nkeeg no mas, peb cov Moob moog tsev khu mob no peb cov Moob tsis tshua ua kev nyam huv pes tsawg. Tshwj xeeb tshaj plawg me peb cov Moob nyob toj sab na, peb cov Moob nyob ntuj qab nyob toj sab, tuaj moog khu mob nyob rua huv nroog mas yeej tsis tshua ua kev nyam huv ces cov doctor Nplog no puab tsis tshua nyam. Qhov kev tsis ua kev nyam huv no mas yog li cas? Ib yaam li luas lub txaaj khu mob na, luas tsuas pub tuab tug neeg mob nyob sau xwb tab sis mas, pw sau tab sis mas cov kwv tij neej tsaa no tuaj saib tug neeg mob lawm mas suav dlawg mas mus nyob lub txaaj khu mob ntawd mas qij qij qej qej mas nais maum lug ces nais maum cov doctor lug ces puab yeej tsis pub nyob, tab sis puab rhau plawg ces suav dlawg mus nce nrov qij qej qej sau, nyob txug peb plaub leeg mus ntsug tug neeg mob nyob ua ke li ntawd no ces ua rau cov Nplog tsis tshua nyam peb cov Moob mas yog txuj kev no. Peb cov Moob no mas maj lug mas muaj ntsis ruam hab tsis paub cai hab. Ib yaam li has tas tug neeg mob ntawd na, pw tsev khu mob na tsis ua kev nyam huv rau tug neeg mob ntawd li hab lauj no na. Tim no los mas yuav kom nais maum lug muab koj dlaa dlej, nais maum yuav muab koj hloov khaub dluag mas no tsis muaj na. Tsuas yog yug cov neeg mus hloov yug tug neeg mob ntawd xwb. Yog luas muab luas cev khaub dluag luas ces koj tau coj mus hloov, koj coj mus dlaa dlej coj mus hloov xwb. Puab tsis coj yug tug neeg mob mus dlaa dlej li tim meb os. Ces yog yug cov neeg mus zuv, yug cov kwv tij neej tsaa mus zuv no coj mus dlaa xwb. Ces peb cov Moob nyob toj sab tuaj no ces tsis tshua muab tug neeg mob ntawd ab na mais no na, ces thaum luas lug nkaug tshuaj ces mus ntsis tsw phem li ntawd ces ua ib qho rau Nplog tsis tshua nyam Moob hab no na. Kuv qha txug qhov kev khu mob lawm rau meb paub li ntawd. Ho nyob li Nplog los ib yam nkaus, Nplog muaj ib tug neeg mob mus pw hoo maum no ces Nplog tej txheeb tej ze ces qhov no ces ua li puas tab Nplog Ntxawg has no, tej txheeb tej ze ces tuaj saib tus neeg mob ntawd na. Ib tug tuaj ib tug nqa ib lub txiv, ob tug tuaj nqa ib pob txiv, nqa peb plaub lub txiv no ces tus neeg mob ntawd hab tus zus cov mob ntawd noj tsis tag tej khoom ntawd lawm na. Ho peb cov Hmoob na, mus pw tsev khu mob ces sim neej no nyob ib ob lub hlis ces tsis muaj ib tug tuab neeg tuaj xauj, koj tej txheeb ze los tuaj tsab xov tooj twb tsis ntaus tuaj noog moo. Mas qhov no nws ib qho li npaum li ntxag peb Hmoob tsis txawj sib hlub, hab peb Hmoob phem li ham ces tej qhov li no na. Mus khu mob no mas ib no mas yuav tsum muaj cov tuaj saib tuaj xauj yus, hab ua rau yus tus neeg mus zuv mob ntawd muaj kev kaj sab, tsis mob ntsug tus mob ntawd. Ob tuaj, tus mob ntawd nws ho muaj kev ca sab has tas tseem tshuav cov kwv cov tij tom tsev tseem tshuav yus, los tus txheeb tus ze tseem tshuav yus, puab tuaj xauj yus hab ua rau tus neeg mob ntawd zoo sai huv lub sab lub ntsws ib qho ntawd hab no na. Tab sis peb cov Hmoob ces yog koj mus hoo maum lawm ces koj ib leeg ces nyob ntsa coov kuaj koj tawm hoo maum, tsis muaj ib tug kwv tij neej tsa tuaj xauj koj. Qhov no yog peb cov Hmoob tsis tshua txawj sib hlub. Es txij ntawm no mus peb mus saib saib tam sim no tus kab mob COVID 19 no zoo li no, es peb mus saib cov hab la ham seb tam sim no zoo li cas, hab cov npab phav yam no mej lug pw pw saib ho zoo li cas. Peb mus saib na. Tam sim no, no yog ib lub npab phav uas Hmoob Meskas lug pw heev kawg nkaus. Tab sis mas tam sim no cov kab mob COVID lug ces zag no twb yuav txhua 30 los, txhua xyoo mas lub caij no ces puv nkaus na. Lub 11 hlis no ces puv nkaus li lawm, puab twb lug pw ua ntej tog lawm. Tab sis xyoo no yog phab nyaj COVID ces tsis muaj ib tug neeg lug pw na, Hmoob Meskas los tsis lug li. Cov nyob teb chaws Nplog tsis tuaj pw li, tsis muaj chaw, tej chaw ntse tsheb no du lug tsis muaj ib lub tsheb ntse li na. Lub sij hawm no twb yog 4 moos lawm na, lub npab phav no na yog ib lub tuab neeg pw heev, tab sis npaj no ces yeej tsis muaj neeg lug pw li. Ua rau lub npab phav no cia li nphob xuav li no, vim yog has tas muaj cov kab mob COVID li no na. Khoom noj khoom haus los kim tuaj ho, ib puas yam tseeb los kim tag li na kwv tij na, nyuaj kawg nkaus. Txhua xyoo lub caij no ces tej kev no ces tsheb ces coob kawg nkaus na, tab sis xyoo no ces tsuas muaj cov nyem moog taj laj, cov nyem Hmoob huv zej huv zog xwb. Hab puab yeej moog taj laj los puab yeej tsis khwb qhov ntswg li hab no. Cov Hmoob Nplog tsab ntse, nyag moog nyag li no yeej tsis khwb li hab, tab sis yeej tsis tshua muaj neeg tuaj lawm. Txhua xyoo ces lub caij no ces cov lab a has li cov ntawm no na, ces puv nkaus xwb na. Cov lab a has kuv tso mej saib os, cov no na, cov rooj no ces tsis muaj chaw nyob li no ho, neeg zaum puv nkaus li no ho. Tab sis xyoo no no ces khoob vaj khoob vug li no xwb no na. No mas yog yus ib leeg mus noj mas tau zoo noj heev, tsis muaj neeg tuaj nrug yus nyob li, tab sis tsis muaj Hmoob Meskas lug nyob cov rooj no li na kwv tij na. Xav txug tej no khua sab kawg hab tu sab kawg kwv tij. Tus niam tais no nce lub mus tos no mej saib, tsis muaj qhov yuav npug qhov ncauj li lauj. Nqa ib pob es plaws kav theej hab no, tus niam tais no na. Tus niam tais no puas yuav caij tau lub mus tos no? Tus niam tais no thov tus ntxhais no xa tus niam tais no mus tom lub zog Nas Nyaum no. Niam tais no haib kawg nkaus li hab, ib sab nteg tseem tuav pob tw tshiab. Hnub no kuv mus taj laj, kuv mus yuav tau tus ntseg no coj lug ci na. Tus no mas hu ua ntseg pas xuj no. Yog hoj npaj ib kuv rov qab ci na, mus li ntxawg na. Hmo no ces kuv tus no ces kuv hais tias no npawb vos kuv lawm na. Peb cov Hmoob Nplog no mas has txug ntseg no mas peb luag tsis kuam nplai li, loj xov nplai na kwv tij. Cov nplai no mas peb tseem tas yog cov txhim kaug nav kawg no na. Tus no yog ib lus tsib na, yog 38 phav rau kwv tij. Ib lus hab tsib khij, 38 phav rau. Kim kawg. Khoom noj khoom haus kim dhau li lauj kwv tij lauj. Hmo no kua taum kwv tij, pob kua taum na no na. Kua taum ces Nplog nyam haus kawg hab na. Peb cov Hmoob cov kua taum zoo li no. Hmo no kuv yuav noj tus ntseg no ntxug cov kua taum no na. Kuv yuav muab ua laj noj na, tsis yog ua laj nyoos, ua laj sav xwb. Vim has tas lub caij no mob mob COVID na, mob kab mob no ces laj nyoos kuv tsis noj los. ua sav sav mas noj xwb na. Cov no kua txob na, txawm muaj nqaj qaab npaum le caag los yeej tso tsis taug cov no tseg le no, cov kua txob no na, yeej tsum muaj coj lug noj le. Cov kua nqaj nyuj no, kuv moog yuav, tsis muaj nyaj yuav ces yuav cov kua nkaus xwb na kwv tij. Ci lawm no na, muab ci rau lub qhov cub, kuv lub qhov cub no tsis kav haib kawg. Kuv lub qhov cub no kuv lub qhov cub uas ci pob txha nqab phas no, ntsug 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 txoj lub ncab no na. Ci kuv lub qhov cub nqab phas, lub qhov cub no tuab neeg tseem tuaj nrug kuv noj kawg hos. Dlub no tab sis mas tseem muaj txaj ntsis rau kuv kawg na. Ci tau lawm lauj, muab ua laj na. Kuv muab coj lug muab cov tawv tev pov tseg, vim yog tas cov tawv no mas nws ci rau lub chaw ci nqaj khub khub na, ces peb tsum muab ntse pleev tug ntseg kom dlawb paug, cov dlaim khu dlawb paug na. Ntse li ntse ces thaum koj ci lug ces cov nqaj tsis kub nyab ces muab daim tawv tev pov tseg os. Peb tsis ci li koj na, ntxawg na, muab kuam khu tag mam ci os, peb tsis ci li ntawd. Vim peb ci qhov cub ncu pa no ces peb tsum cia cov nplai nyob na, es muab cov ntsev pleev cov nplai sab tus ntseg sab no kom dlawb paug xwb ces koj mam coj mus ci na. No yog cov quav na, kuv tus yawg thaub no kuv tsis pov tseg na, dlub lug, tej quav no noj dlub lug na. Cov no yog cov qab tshaj na, quav hab qai ntseg ua ke na. Poob nyaj ntau lawm mas tsis pub kuv seem ib qho pob txha, yog nqog tau mas kuv yeej nqog li no. Tab sis mas nqog tsam ntshob ciaj dlab no na ces kuv hais li tsis nqog xwb na kwv tij na. Quav ntseg noj dlub lug. Ua ntej thaum kuv yuav noj mov kuv tau mus ruag dlej rau hauv no rau na, rau qhov tas moov av dhau li lawm, ces kuv tsum coj dlej mus txau rau qhov txuj kev no kom qhov no kom xob ncu pa rau na kuv mam li noj mov. Cov plav plaus plav tsis lug rau pem kuv cov mov na. Kuv ruag tag no kuv lug kuv yuav noj mov, rau qhov tas kuv noj mov kuv lub tsev ces xov tsaav puab xwb na, ces cov moov av no lug nkag rau kuv lub tsev na. Kuv tsum ruag li no tag lauj mam noj mov. Tsis li ntawd ces cov tsheb no toog pob ntseg dlhau hab moov av yuav lug nkag rau kuv cov mov na kwv tij. Noj mov tag ces mas no kuv lug ua vaaj zaub na. Ub, zoo nkaus li khwv kawg nkaus li lawm, tsis tau nyob tsis tau su lawm. No yog kuv lub vaaj zaub na, ib nam txiv tseem tab tom khawb cov ntswg no. Es kuv lug ntsib mej li no xwb kwv tij, zoo saib tau ntsib mej lwm lub sij hawm. Hnub no peb lub sib tham li no xwb, thov kom Vaajtswv foom koob hmoov rau mej txhua leej txhua tug, kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo. Kuv yog Kub Xyooj, es peb mam rov qab sib ntsib rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau, bye bye.